дойдулаахтарбыт! Баһаартан сэрэхтээх буолуу барыбыт соруга. Онтон биһиги таас үрэхпит баҕа өттүнэн баһаартан сэрэхтээх буолуу хамаандата тэриллибитэ номнуо 2 сыла буолла. Ол туһунан бүгүн кэпсэтиибитин Иванов Николай Ивановиһы кытта сэһэргэһиэхпит. Мин бүгүн оттон Николай кэпсэтэр кэпсэтиим бу баһаартан бары сэрэхтээх буолуубут туһунан уонна эһиги баҕа өттүгүтүнэн дии бу баһаартан холобура баһаарга көмөлөһөр хамаандалар буолар буоллаххыт дии. Ити хамаандаҕытыгар хас киһилээххитий? Ол туһунан баһаалыста кэпсиэннэ. Мин буоллаҕына бу зам начальник ким буолабын, начальник пока отпуска сылдьар. Мин буоллаҕына биһиги командабыт добровольно пожарная команда диэн официально уже былырыыҥҥыттан киирбитэ. А так үлэтэ үлэтин сүүрэн-көтөн Таманов Александр ким Вадимович сүүрэн-көтөн уонна Боря сүүрэн дөкүмүөнүгэр сылдьаннар официально былырыын хаас арыллыбыт. Арыллыбыт дии. Аха. Оттон сүрүн соруккут буоллаҕына, уопсай бу нэһилиэк иһигэр буолар эти кутталлаах быһыы-майгы да, холобура баһаартан сэрэхтээх буолууга ити үлэлэр ыытыллаллар дуо? Эбэтэр наар бу ойуурга эрэ буолар баһаардарга эһиги холобура үлэлиигит дуо? Биһи уоллаана үлэбиттэн в основном ойуурга уонна улан бу бөһүөлэк иһигэр эмиэ үлэлиибит, үлэлиэхтээхпит. Ол бөһүөлэк иһигэр баһаар буолбатын туһугар эмиэ ылаайы кэлэннэр үөрэтиэхтээхтэр, былырыын кэлэн үөрэппиттэрэ, ким тугу гыныахтааҕын, ханнык инструмент баар буолуохтааҕын, ким тугу гынара бар туһурулла сылдьар чопчу диэн. Уонна ити холобур хайыҥҥы, һааскы ити мотуор мотуор сүүрээһиннэригэр дьон ойуурга барарыгар эмиэ ити туох сылдьабыт дьуһуурство курдук оҥорбуттара. Онтон ити холобура баһаарга ити сэрэхтээх буолууга кэлэн ити үөрэтэллэр дии. Ааһа, ити үөрэтиигитин хантан кэлэн үөрэтэллэрий? Ити миинэтэн именно бу добровольный пожарный командаҕа диэн именно биһиэхэ тиийэн кэлэннэр бу туохпутун помпаларбытын, генераторбытын туттар хэппитин, тэрилбитин кэлэннэр көрөннөр хааччыйан туох наадатын барытын уруйан туох уоҕун эмиэ эрдэттэн үөрэтэннэр кэлэн үөрэтэллэр. Уонна кэлэн бу уоммут командабытыгар. Командабытыгар уоммут. Ылындахтарына бастаан эбэһэт тиийэммит истэбит, көрдөрөбүт, ким тугунан уонна эбэһэт норматив ирдилэр. Онно ааһан. Ааһа. Итиннэ оттон бастакы көмөнү иҥин оҥорууга эмиэ үөрэтэллэр буолла дии. Холобура, буруоҕа ити арааһынай буолуон сөп буолла. Киһи доруобуйатынан, сүрэҕинэн да буолуон син да, тыына уоргаҥҥар аан бастаан охсор буоллаҕа дии. Ити сэрэхтээх буолла дии. Итиннэ холобура, киһи холобура тыын, тыынын да сүтэрэр кытаанах үлэлэр ыытыллаллар дии. Итиннэ холобура бастакы көмөлөрү эмиэ оҥорорго үөрэтэллэр да. Үөрэтэллэр. Ити барыта киирэр буолаа дии. Онтон ити бэлэмнэниигитигэр дии холобура киһин ити бары өттүнэн ити инструкция игин кэлэннэр ити биэрдилэр хайаатылар. Онтон бэйэҕит хамаандаҕыт иһигэр хайдах эһиги хайдах туох бэлэмнэнэҕитиний? Холобура онно анал таҥастар дуу эбэтэр туттар малларгытын иҥин хантан ылаатый хайдах ити бэлэмнэнии үлэтэ ыытылларый? Бэлэмнэнии өттө пока туох ким тугу суруйбута уже кэллэ. Билигин буоллаҕына бу квадрокоптердаахпыт. Квадрокоптер кэлбитэ, помпа кэлбитэ, грунтомет кэлбитэ. Уонна били бензин, элээркэй итиэттинэн баас баар. Уонна сыл аайы хаччы көрүллэр. Бу быйыл буоллаҕына орто дьугуҥҥа баһаар буолбутугар онно бара сылдьыбыппыт. Авиалес охраналары кытары сылдьаммыт онно бэйэбит хаччыбытынан да бэйэм хаччыбытынан буолла ити пожарный дружина командатын хаччытынан бу маҕаһыынтан ас-үөл ыламмыт бэйэбит помпабытын, генератордарбытын барытын тэтиэммит ынтах ыппыппыт түөрт Онтон ити холобура баһаарга бараргытыгар, ити тыаҕа, ойуурга бараргытыгар, холобура ити олохтоох администрация өттүттэн туох холобура син биир көмө көрүллэр буоллаҕа дии. Инньэ холобура техникаҕа, техника булуута игин ити сүрүн Хаамай ороллорбут буоллаа дии. Ону хайдах холобура? Былырыын ити туохха буолбут ити Кудулаахха ол ол диэки буолбута баһаардар онно буоллаҕына дьоннор олохтоохтор бэйэлэрин техникаларын таһаарынна бу Геннадий Владимирович, Анатолий Николаевич, Александр Григорьев бэйэлэрин техникаларын таһаараннар администрация көрдүү элээркэ булан хайаан бары этэн бары тэҥҥэ тиийэммит үлэлээбиппит. Киһи мээнэ техника тиийбэтилэ. Оны танканнан, вездеходунан вертолетунан сылдьар киһи атаан массыына атаан дьыллаах. Оннуттан былырыын ити улахан баҕайы ити баһаардар олох нэһилиэктэн чугас соҕус эмиэ буолбута дии. Итиннэ бүтүн нэһилиэк холобура били дьахталлар игин ас астаан, тэрилтэннэн бары ас астаан игин көмөлөспүттэрэ, туох хайдах били кыалларынан диэн курдук дии. Уонна буллаҕына оттон нэһилиэккэ холобура биһи нэһилиэкпит Саамай били гаас, ньиэп отой ортотугар олоробут, кытыыларбытыгар да төгүрүйэн бу компания бөҕө баар. Итиннэ хайдах буоларый? Өскөтүн олох бу тирээн холобура бир хобуой игин диэн ити баһаардар буолаллар дии уот ынырыктаах хайдах кэлэр дьи кутталлаах баай олох түргэн баҕайытык аҕыйах мүнүүтэннэн. Итиннэ холобура хайдах эһиги буолаҕытый ити? Итиннэ буллаан туох оҥоһуллубута лесополоса диэн противопожарнай бөһүөлэктэн чугаһаабатын диэн эрдэ уже оҥоһуллубута. Уонна ити дьиэ таһыгар турар 15 метртэн эмэ тэйиччи маһы батынты кэрдибиттэрэ. Субботниктаан дии. Бүтүн нэһилиэк дьоно бары субботниктаан, көмөлөһөн, ким турардыын турбаттыын бары көмөлөһөн тахаас үчүгэй баҕайы субботниктар ыытыллыбыт. Онтон дьахталлар барахтарын син да холобура итиннэ туох эмэ көмөлтө өйүм буолар. Ойуур иһигэр чэ куттала диэн киһи буруоҕа киирдэҕинэ тумнастанар. Оннук түбэлтэлэр бааллар этилэр киһи отой хойууга буруоҕа киирэн буккуллан киһи хаһа-хаһа тыынар түгэннэр бааллар да тааҥка дьанааһына ойуур иһигэр барыта сүүрүү-көтүү ыксал уонна чүөс иһиллэр Сэрэхтээх. Оннук эни. Онто ити мин ити тоҕо вопростары ити ардыгар буоллаҕына сорох сирдэргэ оннук дьахталлар даҕаны ити бараннар били сылдьалларын ити туттубун биһи диэки холобуруннук баар дуо диэммин. Холобур ити добровольныйдар баалар Дьокуускайтан кэккэлэһэ ити айыы кыһалҕа диэн Илэр буоллаан бэйэлэрэ эмиэ добровольнай уонна волонтер оҥостоннор хаччы көрдөөннөр түөс өттүттэн дөкүмүөҥҥэ күүрээһиннэн оннук гынан хаччы буланнар бу биһи курдук командаларга уонна бөһүөлэктэринэн сылдьаннар араанньыс биэртэлээбиттэрэ, первая помощь көрдөттөөбүттэрэ. Бу в основном дөкүмүөн уонна аһылык уонна Киһи итинник бэлэмниир туохха сылдьар буоллаҕа дии. Ааха, оннук диэн ити истибитим ол иһин биһи өттүбүтүгэр оннук диэн баар дуо диэн ити ыйытабын. Уонна оттон кырдьык ханна баҕаран буоларын курдук син биир бу олохтоох дьаһалта сүүрэн-көтөн, дьоннору көмөҕө ыҥыран, туох баар тэрилтэ үлэһиттэрин, нэһилиэк олохтоохторун туруоран эмиэ итинник бары өттүбүтүнэн кырдьык ис дууһабытыттан ыалдьабыт буоллаҕа. Онтон холобура билигин бу сайыммыт ааста, чойуур баһаардара бүттүлэр игин диэн уже уостан хаалбаппыт буоллаҕа дии. Билигин өссө кыстыкка бэлэмнэнии, кыһын, тымныы итинник эмиэ атын сирдэргэ араас содуллар буолаллар дии. Оннукка холобура эһиги билиҥҥи кыһыҥҥы бириэмэҕэ Төһө бэлэмнээххитий эмиэ итинник буолар түгэнигэр? Кыһыҥҥы бириэмэҕэ саамай туох баһаар буолара диэн дьон дьиэтигэр туох холбуур обогреватель, постоянно үлэлиир холбуур дьоннор бааллар. Кыһын өттүгэр холобур оннук дьиэлэри, аварийный ситуация дьиэлэри, ити общежитиелары туохтарын сигнализация холбоон туруортаан каждый ыал аайы ууран сыл аайы уларыйар заправкаланар. Ити сигнализация диэн үчүгэй баайбыт холо түүннэри утуйар холотуор омайдааны сыттан мухамааттыыр Онно биир сыл гарантиялаах батареятын сыл аайы кэлэн уларыталлар. Холобур. Дьиэ да таһыгар сылдьан истэххинэ Оннук эти уопсай дьиэлэргэ биһи олорор дьиэлэрбитигэр барыта инник сигнализация уже турбута хаһыс да сыла буолла, үс төрдүс сыла буолла. Итиннэ оттон бэйэн олорор киһи быһыытынан бэйэн бириэмэтинэн көрөҥҥүн батарейкатын уларытаҥҥын, ити кыракый даҕаны уоту холобура дии күөс игин холобура итинник оргуйан таха уотугар кини бэлиэ биэрэр, сигнал биэрэр сөп. Уонна буоллаҕына ити курдук эмиэ били огнетушителлэри эмиэ хайаабыттара туруорбуттара уонна быйыл саас ити биһи олохтоох били бары условияны көрөр ЖКХ тэрилтэтэ барытын били огнетушителлэри хомуйан ылан ити заряд Эрээттээннэр эмиэ итинник бириэмэтигэр саас барытын оҥорбуттара. Ити эмиэ сүрдээх үчүгэй туох холобура. Туох инник холобура ити общежитие эрэ буолбакка холобура гаражтаах дьон эмиэ оннук огнетушитель онно инник сигнализациялаан холбууллара буоллар холобур дьиэ дьиэ иһиттэн истиэтилэр диэбит. Оннук эмиэ. Чааһынай ыла бэйэтин уунан уруп. Ааһа, дьиэ гаражтаах эҥин дьоннорго кырдьык наһаа туһалаах буолуо эбит дии. Ааһа. Уонна оттон ити уопсай дьиэлэргэ барыларыгар ити инструкция ыйанан турар. Үчүгэй баҕайы дьиэ таһыгар, отой була аан таһыгар. Аһа. Уонна оттон кэрийэ сылдьан иһин биир инник инструкциялары кэпсиир буоллаххыт дии. Хаҥа дьыл иннигэр эмиэ буолара буолуо, бу гирлянда уот холбооһунугар эмиэ биир ыыталаан көрдөрөр. Мин холобур оскуолаҕа эмиэ оҕолорго каждый раз бу кыһын буолар өтүүктэри мин бэйэм уруокпар бааллар, темалар, обозревателлэри хастаан били линтергэ хаһан холбоомон, телефону кытта ууруман диэн баарта элбэх оннук. Уонна хаҕа дьыл хаҕаны билгэллээн хайдах холбооһуҥҥа баар, холбоомон, петардан эһимэн, Ол эһэм ыраахтан. Ол ити девятый майтар биин холобур салют ытамыт биһи командабыт бэйэбит ыытабыт. Сөп дии ити нэһилиэккэ уопсай ыытыллар туох буоллаҕа дьэ холобура ити девятый майын саҥа дьылын фейерверк ким биир эһиллэр онно эһи былырыын эмиэ манна сөптөөх миэстэни булаҥҥыт нэһилиэк холобура таһыгар били наһаа маассабай олорор сир буолбатах аһаҕас сиргэ ити Окко кэлэн түспэтин конденсаттарга бочкаларга гаражта оннук ыт хайыыргытыгар барар бары түнэн эмиэ сэрэхтээх буолар бэйэҕит бэйэҕит даҕаны дии инник түгэннэр эмиэ баар буолаллар батта ити холобура фейерверк иҥнэһэргэ холобура сирэйдэрин игин эчэтэрин быһыы-майгы эмиэ тахсааччы онон оттон биһиги бу баҕа өттүнэн да баһаарга холобура бу хамаандабыт эмиэ бэйэтэ итини тэрийэн ыытар ити бэйэтин үлэтигэр былааныгар баар эмиэ туох. Онон оттон биһи уолаттарбыт сүрдээх кыахтаахтар, бары спортивнай өттүнэн, эт-хаан өттүнэн бары чэгиэннэр, чэбдиктэр уонна оттон кыайыгастар. Бу маннык холобура бары даҕаны булчуттаргы тигин, тыаҕа, ойуурга сылдьа үөрүйэх дьоннор уонна маннык оттон хамаандаҕа талыллан бары сылдьар буоллахаччы. Холобур, баһаас кэлин күрэх тиһигиппыттара, онно мииннэннэр. Онно холобур аэропорт оҥорбут биһи олохтоох билигин олохтоох ким Захаров Коля аэропорт оҥорбута таҥнааһыҥҥа Уркаав соһорго хайыырга аэропорт оҥорбута билигин кини таах спецоперация айдар кэллэҕин иһин кини команда бар. Кырдьык кыайыгас уолаттар кырдьык бар инньэ сылдьаҕыт. Уонна хаамай оттон нэһилиэкпит эрэнэр эдэр дьон буоллаххытчы онон холобура ханныктар кырдьаҕас иһин дьоннор куохтар буллаа дии хамаандаҕытыгар. Холор үрэҕинэн куһаҕан, тыынарынан куһаҕан буолан ол ылбаттар. Доруобуйаҕыт өттүн эмиэ барытын көрөллөр. Оннук эбитчи. Холобур былырыын бу быйыл орто дьон күҥҥэ сылдьыбыт онно оҕолор бааллар устудьуоннар. Кинилэр отой сүүр бахсыс майтан быһа дьиэлэригэр тиийбэккэ сылдьар оҕолор бааллар. Киһи дойдуну батын көтөн, билэн, тиийэн, умулларан үксүн хахалар. Оннук оннук кинилэр үлэлэрэ аһыыр таҥнар. Ону кэлэннэр кинилэр итинник туох Аһаа кэлэннэр оннук көһө дьоннор баһаар буолаллар. Көрдөххүнэ Үсүдүк үлэлииллэр, биһиэми көрөммүт үөрэнэбит. Кини хайдахха гыналларын, биһи улахан баҕаны помпа ылбыппыт. Уонна кини кыччыы помпа, аныскы кыранан соһуччу курдук. Генератор бүгүн кыра, биһинин улахан. Уонна кини хайдах техниканан үлэлииллэрин бары уонна дьыпыһынан дьоно көрөннөр үөрэтэннэр сарсыарда куруук курдук эргиһэ дьалар эбит. Билэллэр күн утуйарын баҕар хастаххарын бар билэннэр чопчу диэн барытын билэллэр. Ити МЧС командата буолла да? Авиалес охрана уонна Ленскайтан диэн кэлэр. Онно үксүн практиканнар баар этилэр. Дьокуускай кинилэр олох-олор практикалар оннук Онто ас үөл өттүнэн кинилэргэ эмиэ хоччо туох буотах биһиэнэ холор үчүгэй. Туох баар туох ким киирэ, туох киирэ олохтоохтор холобур оҕурсуу почти куулаҥаата оҕурсуулаах барбыппыт. Сибиэһэй аһааларгынан. Аха, онно тиийбитир ол ынараҥылар онно оҕурсуун кинилэрин гречка, макарон, кэнсиэрбит. Олор гин аһалпытын бэссээн биһиэхэ спутниковай телефоннаахпыт. Кинилэр буоллаанын хибээс хаптараннар үөһэ мас үөһэ олороннор сымыстаһан кэккэсилэлэр. Биһиэни били тиийэммит олорго көмөлөһөн бараасыбытын тохторбутун биэрэн төлөпүөннэрбитин кэпсэтэннэр көмөлүөтүн гынан көрөннөр. Быйыл ити туохпут квадрокоптербут кэлбитэ билигин уже чугастаан баһаардарга холобур үөһэттэн көрөр. Оннуттан бу кэпсэтиибит түмүгэр быйыл биһи холобура ити баһаарга сылдьар уолаттарбытыгар уонна бу дьоммутугар-сэргэбитигэр Сахабыт Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев маннык үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэ туттартаата. Оти туһунан кэпсиэм. Ити былыргын тоҕол ким Кудулаахха буолбут баһаарга сылдьыбыт ити техниканан көмөлөспүт дьоҥҥо олохтоох өр күннэргэ үлэлээбит түннэр күнүстэри үлэлээбит дьоҥҥо Ил Дархан бэлиэ туох наҕараада туттарбыта ону уонна биһиги бу государственнай били күҥҥэ бырааһынньыкка туохха туоттартаах сорохтор хуох этилэр ону ону иһин тиксэриэхтэрэ. Эти үчүгэй баҕайы туохчу холобура бэлиэ дьон-сэргэ иһин биир ити үлүгэрдээх кытаанах кэмҥэ бу сайынын уоппускаҕа да барбаккаҕыт ити уоппускаҕа таһынан үөрүүлүүргэ барытын. Отпуска кэмигэр ыҥыраллар ким баар баар, ким суох ким ким төһө баар. Оттон бу маннык уонна түмүкпүтүгэр оттон мин бу Николай Ивановичка уонна бу баһаартан сэрэхтээх буолуу хамаандатыгар баҕарабын үчүгэй өссө туругу, чиҥгэр доруобай буолуун, дьиэ кэргэттэргит эмиэ маннык бу үлэҕитин-хамнаскытын өйөөн, өйдөөн маннык ыарахан быһыыга-майгыга ыыталлара кинилэр өттүлэриттэн, бу кэргэттэргит өттүлэриттэн, оҕолоргут өттүлэриттэн эмиэ улахан поддержка буолар. Уонна оттон куруутун маннык туох даҕаны иэдээн тахсыбатын диэхэйин барыта ыраас сырдык күөх халлааны уонна оттон хатта эйэлээх олоҕу баҕарабын уонна куруутун үлэлээн хамсаан өссө ситиһиилээхпит бары өттүнэн үчүгэй эрэ баҕарабын. Кэпсээммит кэпсээнин иһин барҕа махтал буоллун. Манан биһиги эфирбит түмүктэнэр болҕомтоҕут иһин.